मजरावो थिक इलेक्शन मुभमेंट तान बागै फायना नांखा बाक्सा आनो मीडियानि बिसिंतुई बा फेसबुकनि बिसिंतुई कमेन्ट रक खायलायका सीट माइयानि बागै बा रां लुबनि बागै दिनै बिजेपिआव जइन खायो होननाय आं आबो जतननो सानानै मुजुंगो आं सीट माइयाया जों मान सन्मान नांगौ हायसि जा जागाव सन्मान करै जा जागाव थानसा करै आ जागाव जों तङै मैया o tamo saka o jagao je jagao sonman krei thansa krei a jagao जों tongui manya nei saubo Mary de Borma ada sudda bini tomung kokse khnai negradi norok BJP thangmani ri jon nungda saitong a jagao rang ni bagaiya na seat ni bagaiya nei nung aro saitong nung o jaga kitcha phono nini buma khango nini lasima krei da amti batpar kokta sari saiman kada amuti phaltu kokno ta sari ta srungdi asuk phaltu kokno sob somoi ta srungdi haisi emon norok jada emon jinis ta borok norok no tamokhai norok khai pot ganang rok no khai rang bai norok no laki rang diui payu jara tipra mothano down khlaina bagui buji khada tipra mothano down khlaina bagui norok khai pot ganang rok no payu ononto bura paijakha poritus paijakha tei sodagor koloi paijakha tei sabo paijak no saimanya yaku tabsu jorotei khana yaku abo jotto batpar mang haisi jotto dofano phalchanai jotto niji no ok subungnani kasla subungna bagui thangu a jagao jara jonosadharon khai tamo saiman jonosadharon ke jonosadharon no borok tamo khai jumla party tabuk borok phunuknai a jaga 20 family tini jogdan khlai phikya a jaga tamo tipra mothano advertise rwna bagui abo haike sau haisi hinge tini 50 family poribar asuk butar tini jogdan khlai phikya abo khai chini jonosadharon jara nangnungya borok no khai Facebook YouTube dairi bai swnai porchar khlai mungsa manmani krei borok pura langa silanga haisi hinge norok hai borok no khai tamo khlaikya jara bubagra bortomano tibrasani thansa hnoi bo phaiui sinirokha pordojaka neta peta mangkha tei EMCM swnam baikha hinke o borok rok khai tamo khaikya bubagra no thokiui tabuk BJP o rang bagui bakhlaikya hinke norok hai borok no to BJP already nugui tongo onko tini nojor rio borok mo borok no chwng paimano mo borok no chwng chini thani chwng tubui mano borok no rang rwkha hangkhe no rang lub phunukha hangkhe no borok chini je party color o borok join khlainai a kokse buji khada borok abo hai sau bongni bisingni memory no abo jara pot ganang rok tlangnai tipra mothano down khlaina bagui jara onantopura batpar poritus batpar tei joto sodagor songrok obo hai jat system amango jotono seat lub rangni lub chatharnani bagui nungtharna bagui simise jani simise siu obo o je thanai rok jotono nijini saimkhejung kasla ok subungna bagui thango chathani wansukya tongthani wansukya khitani wansukna nangan salsa haisi o je norokni tabuk norok no to already lake rang rui paikha jonosadharon to thokiui borok vote joining khlai riu hinke norok no khai tamo khaika lake rang riui BJP ni golam swnamka tabuk jumla party golam swnamka norok no already borok paikha borok je kuno samung khlai di norok ma khlainai haisi hinke norok no paikha hinke tamo khlaikya jara tini bo chini moharaja to norok no asuk pot swnamka asuk sinirika tei moharaja no thokiui klangui tiprasano phalui tabuk BJP o wansano banchirwna bagui BJP o norok jogdan khlaio hinke a jaga o to norok thuyachakni hinui norok rang mankha thikno manfano norok no to thuyachakni hinui ke byakti norok no rang ruglak haisi a jorao no norok hinke jokhon rang bo painai jara nini tabuk join nima kata lo to rang to tongnai no usuk rwnai hinui tlangjaka matlab no last to hingke next song hai tamongnai nini rang bo paikha ri bo paikha afurke jai khlaijak ya hingke haino hai wngui norok
wansuknani khitani abono wansuknani jora phainai apurkai salsa haisi a wansuknani jora apuru phainai borokni rang thiyasa ke ব্যক্তি phano rugulak norokno haisi norok da rangni bagui thangya abo hai batpar jinis ta kokno ta pholok di haisi norok da sidlubungni thangya abo hai batpar no ta sirngdi joto tibrasa siu haisi wansuknani babinani tamo khayei chini borokno nini tabuk jesa মন্ত্রী kotorbo wansano jesa pot kotorbo wansani thanino tamono wansana sung tamono paima tongsi sala nini songkao paiya nini jatra jato paiya joto nini roman script tomar script ro joto thungto nirjago haisi bongni kok thaibai manik saha ji saka baratamsa roman script nangya chini chererong khitere tamkha kok thaikai chini ritoni rikha erpore nini suimani basakai suimani kai bangla kok ritoni rikha baike english medium porna rok rok bujinai sala baike bujinai abono chini student rok bahut chirik layu mungsa thaisa kok sanai kri bjp jumla party ni borok tabuk minister rok bikas songhai borok thaisa kok sayable nukmani ngai chini tiprasa se obo hai ingtong ngai thanja kri ngeke tamukhai nung ajaga to kok sanani to nini odikar to nung tipra mo thano se hamjai phano to nung roman screen to nung saiman bli nge ajaga chini tiprasa kle khnable tabuk porikha choli ui paithangka tabuk bujia ui porikha laikha student rok tamukhai sinai tamukhai bujinai borok chere phangjini se english medium o pori phayu ngke borok baike o roman screen ni kokno borok baike bujinai ba tamukhai basa borok bujinai pori sinai bongni chere phangse chorsa se bongni roman script ni nini jatarjat basa se chini english medium cherok english pori phayu borok ki bangla kok thaibai bujinai borok kok borok bai bongni borok domong dofano kok borok bai sidi hin chainaila borok sida mano borok bongni borok no kok borok bai sidi hin saidi borok suimaya khorang ti sanai krei haisi khorang ti saya sini borok bojaga sijak sije saimiya obo hainini edc election purkai ur nanglaiei bokhorok phatiti khaiye bulainai jathar jadungnai nini jaga thangoi bot sannai bot painai rang runai thokinai charnai joa kapsabai jonsaধারণ painai abo simino sika haisi abo simino siu haisi tai kus tamhono siasini borok obo haijat borok morok hai koyekjona je tabuk je salandar khai thanai borok putum ho baklai thangmani karon di jonno abo bongni pocket pungnani simbar e borok sia borok ni jatra jat kokno borok thaisa saragya haisi abuda tiprasa abuda ranglu bungya norok boto o jaga tamo bjp tongphano tipra motha tongphano already borok boto tabuk mo meri songhai onto songhai borok to sagangbare se plan borok to jibon tongsak pano se borok tipra motho buduya borok salandar khaimani balaisi kahamungka ani khetre hingke borok tongphano borok tipra motho buduya bjp no borok buttok khamu haisi hingke botongi tam khine se borok norok ba thagle nai sible norok tongphano okona borok si norok no rom simaya norok sin butar nei tipra sarongni ko kaham khlainai tipra sarongno jatra khlainai bongni plan se alada borok hai bjp thangai rangni bagai jatra jat khlainani nini abo se bongke plan alada hangkai tamu khai chini tipra sarok norok no bisas khlaina sa nge norok thangmani kaham nong khable belai dhanyabad norok thangmani thas thani norok haisi norok no 1 kenji phan nangya haisi to phano norok no sana musung haisi belai tongna ringya jana ringya batpar abo hai batpar jinis ta thokiri tipra sarok no ta sirni haisi nge botam sakate se khnala সারা ত্রিপুরা রাজ্যও তিপ্রা মথানি কক বুবাগ্রানি কক নচং আওয়াই মং খায়ো বুবাগ্রা বাই আনি কোনো খেগলাই মানে কিরই বুবাগ্রা ন আং বরম খায়ো ব হানি বুবাগ্রা জং বরম খায়ো বন হাইছি বিনি বিসিংতি ন তিনি সিনি জাক মানে তিপ্রা হাসতেও 2023 আনো ক্যান্ডিডেট দি মানে বিসিংতি ন আং বিনি বিসিংতি ন বিনি মুখাং বাইনা আনি মুখাং চুঙ্গো nang asukse dekhaklaima krei bubagrano borom riwo bubagrano respect riwo bubagrano hamjago gangkai nang tabukhai tamni ri jontui nang ajagao thangai join khlaina nangkhaba sabono hamjagoi nang aro thangoi
sabono hamjagoi nung a jaga thangui join khlaina nangkha tamo jinis no hamjagoi nung a jaga join khlaina nangkha sala abo nung da saitongo o jaga bubagra no nung asukse bubagra no hamjagna hingke nung tamoni bagoi nung a jaga thangkamusa tamoni bagoi nung bubagra no khibui nung aro join khlaikamu aboda nung bubagra no hamjagnai borok aboda bubagra no hamjagnai ni mukhang aboda tomung nini aboda nini bebohar chorittohin kaham ke siniwo haisi kaham ke norokhai borok no sung siniwo haisi bubagra no sabo hamjagya sabo thokiwi klang dine barruk rang puisa ni bagoi jotto lobungoi bubagra no kaisa kai thokiwi klangoi thangoi birui thanglaio kobonoi thanglaio haisi aboda bubagra no hamjagnai logru tongnai jatar jatnui saitong asuk arang nangya kok asuk khanatok ya kok asuk nini jatar jat asuk athuk brand khaiui kokno ta sadi jotto jonosadharon bujiwo norokni tomung tamo norokni bisingni norokni khani kok tamo jotto borok saimano amsuksa borokno kitsa nukmangno idea lokhon saimano bo borok tamo mo borok butui mo borok bobo hai samung khlainai mo borok bobo hai samung khlaiya nung candidate bosakha nung candidate bosawi nung fail bo wngkha nung mabo maliya hingke nung jokhon fail wngkha nung fail wngma to abo bubagra khayablana nung jokhon bubagra bai ning thaisa nung kebeng mungkrui nung bahaike nung bubagra no nung tabuk abo haike thoki klangmankha abo kisa saikhnarila nung bubagra no asukse thokiya asukse bubagra no jotto samungo si chajago hangke bahaike BJP thangai join khlaimankha nung kaje aboni bagoi nung je rangni lubungui nung BJP join khlaikanable seat manliya bubagra liya no seat bakliya kha koikha norok hai borok no to already ri nai norok basaibo jidi maya jonosadharon no kok saimania jonosadharon ni kunu borok no kom thengui tuidului toni maya kunu ekta borok no bujok maya borok no sason khlaimaya kok thai krui bata krui bot rikha jidia fail wngkha hazar voter bai fail wngkha norok hai borok no bahai candidate bar naiba bahai candidate norok no bar nai abo hai borok no candidate bar rwmayable abo hai borok no bar asuk naimaniable nung a jagao tongkha hangke to nung a jaga khokcha rangmana krui obo hai borok no to bubagra obo hai nongno rangna bagui to norok no toniyable norok no hazar rangde mangkha simise norok no rangde mangkha simise norok no boycott khai toni manu hungka hangke norok rangmani hangke norok kharis paithang hungke norok hai borok no ba already sinijak no paibile already sinin thangbile norok no ba hingke tai sastam saka khnala ang tipramo thao tongo tipramo thabai butok satok khlaijagoi ang tamni bagoi ang BJP no dusaro bungnai ba aboni slai BJP o thangai tipramo thabai bajak chongta ang abo sang nayo asuksa kok no khitaroi asukta ta rongjak di buji khada asuksa kok ta rongdi haisi asuksa kok rong hangke jonosadharon no tangai bujogoi toniwoi boycott khlai nang bungfuru tangai jidi maiyacha borokni khuktai baise borok hamjagnani borokni tomung chamung bai culture baise borok hamjagnani nang sajung ang obohai ang mohai bebohar ang ani choritro hin kaham ani bebohar kaham ni samabai nang jibono abo sofol wngya jonosadharon kaham hingkaise borok sofol wngnai haisi nang a jagao saka nang tamu saka nang a jagao nono tak thangka hangke tipramo tharok abo swnang nayo bini samung hamya khaike hangke buthunta ano abo se tipramo tharok abo se bo naifun nono sabole tamo khlainai norok hai borok sei rongno se phurungoi rungbo posu rongno se sung rimani jinis musuk nini tok pun wak rongno se sung salphaige rimani bagui borok se nijini malikni khorang khana hangke nuhunjak hangke phaio bujiu norok no tamo no sawi bujirnai norok kaisa borok mungni sono se bujiri manya norok kaisa borok mungni sono se kok khanari manya tamo no sanai tong norok hai borok no tamo sana tong borok mungni surok norok ni je tomung chamung se abo hai wngthaka hangke norok no tamo tipramo thani borok
nong hai borok no tam khlainai norok hai borok no khlai tam khlainai kuno kaisa develop ngnai kuno kaisa tifra mothani kaisa engko sopol ngnai norok hai borok no samung khainani kuno system kwrwi kuno jatar jat kwrwi tabo khe kok rungjagui blek khe puisa bangla klaima haike sai tongha rang jekhon gonima haike blek khe sai tongman ble abo khe khuktai khe boroni phaikya khuktai khe kwrung hingke dophani bagui khe thaisa samung khai agi rogo kok sama bo nugya nini jatar jat nugya tabo khe pura asol sijak chuka dophano phalchakha asol saimon chuka dophano asol phalchanai rok khai main point kok ngai norok dophano phalui chao tiprasano phalui chao nijini সম্পূর্ণ ব্যবহার no phalo nini jatar jat jotto BJP jumla party paitlang thaka norok no haisi saimon kada asuk kokta rungjak de haisi jungbo siu hani odikar chung jeta manyangoi tongmani chung edisi hapango tongnai rok chung hani odikar manen thangka hingkai chung bora mathang blog o mathangnai blog o mathangnai tai uko mathangnai subdivision SDM rok chung mathango to jaga thangui kafra laiui Sir David Mora Singh songrok thanglaiui tiprasani manthaino thangui Delhi kendro o thangui sanlaimarok nung mokol nugya da nini mokol kwrwida যখন ha land right jatar jat nini abo mania sak जों Delhi kendro o himui thanglainak himui thangka aborok je thangmarok abo nung kaisa nini mokol nung nugya da ondokar da nung ondokar da joto samung thanja khe khailaiui thanglai tongo tang norok hai borok orai poroi je hano mania khlainai je hano nosto khlainai norok hai tiprasarok no nosto khlai tongle je dohano hamjaya wngnai je jatar jat khlainai je tomung chamung chini tiprasano no hamjagya tiprasa wngui tiprasano no hamjaya wngui tongnai rok ba norok no ble thansa hwnui kwbangma jaga no thangui samung khlailai tongle bubagra o chaituk tongle salchada chini dophano chwng je land right jatar jat rok abono chwng tikhlai da tubui mano hnui no chaituklai tongle thanglaiui no tamono thansa kwrwi jatar jat kwrwi abo haike mania rok hniba sanani bukhuk khengui tongkha bano BJP thangka tabo tipra mothani je system kokno jotto thokiui kok sanani khukaiui abo norong thani porsar khlainani abo norokno odhikar rwjakhata aboni bagui no tabo abo haike porsar khlai tongo haisi abo haisi bele amsuk sa tiprasa rokno hamjagya tiprasa tonguise tiprasano hamjagya srai khe no nukha bele srai khe no saimon ka bele norok hai borok rok no ba je chini borok tamo klai tongkha jungjalo जों tamo khlaijak tongkha jungjalo tamo maniya tongkha jungjalo ha komikha joto komikha manthai soktai komikha nini chakri maniya nini tabuk BJP jumla party to chakri ruya nini pora ganang burung bodo klai tongmayo kaisa chakri maniya kaisa chakri khiklaiya rwjakna phojnse cancel khlaiyo hingke a jaga no thangui norok taisa jogdan khlai tongo norok hai tiprasarok hingke norok no to tam sanaba tak tiprasano hamjai ngini to norok BJP thangui jogdan khlai bele ar thangui nung tamo land right ni kok sanai tamo nung hani kok sanai tamo dophani kok sanai joto ustobung thamai keble BJP যখন থাঙ্গা হিংকে যত উস্তবং থাকা তিপ্রাসানো পগৈ থাঙ্কা হিংকে নরক নব বই তিপ্রাসা হিনলিয়াতা হাইসি নরক নব বই তিপ্রাসা হিনমালিয়াতা নরক নিজে ক্ষেত্রেও ক্লাইতং হা নরক হাই বরং মেরে দেবরমা সং হাই বরক তাবুক যে কোনো জায়গাও তিপ্রাসানি বংশও জাতিগতও খবজাগৈ তঙ্গৈ যে অসুবিধা রংখা জাতের যা রংখা আ জায়গা নরক সাবে হেল্প খালাইনসা নরক কে ব্যক্তিফান হেল্প খালাইমে এবলেতাই nung apur je thangmani jagao nung kubuni dofana hamjak thangka kubuni jatina hamjak thangka kubuni kalarna hamjak thangka a borok no a solution no ning tibrasa ni kising tibrasa ni solution no a jaga je tibrasa ro khlaima hai buika khlainu ba thaisa khlaiglak bele thaisa sam khlaiglak jung mojoton saiman bele hingke anga sung kok sawui mane orono ani kok thak rusnai hingke norok logri tongdi jotto support khlaidi hingke
norong bagay asuk no video tini asuk nung siton gai hambai jotono no takuk te buk chongrong no jotono no hambai.